Samoa's famous song artist who after 30 years is still going strong in the music industry. Maimoa Fua ile Alofa. Apia ana ile YouTube ila computer, telefoni, iPhone maisi pesota inga. Tale ngo Felise Mikaele. Felise Mikaele. Buongiorno. Suau Felise Mikaele. Felise. Papetai Felise Mikaele. Felise Mikaele. Pole ngo sana pese ona e Maimoa lo le a seki mai le Asia Pacific ile alata. Olo ya ile fu o Samoa. Tolu se lang duas fu wata et fili ai. Ma o le tele o lo Maimoa Fua o le tele vo ile o lo sa le Tautua au tama fanau. Au o matua fanau. Maimoa Fua ile Alofa.